Hey guys, sari kaham hanya hai ketal video lam sogo tabunga jrainya thana bage juta naitugoi jongo hingke nongkhori hai kya pra satung sak sigo tanga hingke dugani manui rok koyekta nana tongmla hingke ba hani bagoi datin haileke ta hingke tabuke thangoi tongo jrainya o sinjangni lama sigo lama bodokse pra khapai rok naima thango amse khapai kwbangma hanyo bini o gokre diba kut ajagaro haing khapai burung kalaijak hingke tabuk kaisa chwng thangai tonglaio hamsa kwbangma naina je haini khaka hingke hainche pwrui klai hai ando se kwbangma hinmano bini ro tebe kwbangma hingke tabuk wngka nailia thangka bwkhane kuphur tongo bini ro taisi hingke kwbang phuirika tabuk chwng sokpai kya iko nobadi o hingke tabuk hwito jrainya bazar sokbai kya hingke kisa khumulungo samung tong hinui ayingo swkang thangnai ayingo thangba pare hingke yango happai sinaijak thangoi tongo oro pura traffic jam wngjak gari bo kwbangma hingke ba tabuk hingke hailaika chwng thangoi tongo ta hingke yango lama kwtal swnamoi tongo obono hingke nana harui tong hingke ta pai sokpai kya tabuk hingke chwng pai sokpai kya park o haifano park o habya chwng yango kisa berai thangmani hinui hailaika ta borok gari bangmani borok bo bangmani nainaidi manikhei roibar din phano se amsukhe borok mangkha hingke tabuk wngkha hingke iko chwng nogo phirok laisinai hinui phirogoi tonglaio ta yango haino chwng o gari kwbangma bui picnic chanai rok kwbangma ta hingke oro rogo pura mwsalaijak enjoy onek khailaijak ta hingke chwng hingke nogo thangoi tonglaikha oboni pore tamo wngkha saijaman chwng nogo kifiloi akui hai kya omo se taisa phirogoi ayang park digi twlango picnic spot jaga berai tonpai mano. Tabuk hingke chwng jrainya o pai sokpai laikia hingke o jaga o kisa hati rok wngoi thanglai hinui nai tongo ta hingke iko pai sokpai kha chwng a paine hinui nai tonglaio dugan ni bagui ta hingke ang mane pista khai hinui sahorkha hingke tabuk hingka iko tei mangnoi nana iko mo milip jat a hingke oboni pore haikya ta do ang yango mo rang dajaknai paine hinui omo se paine hinai mano paile joli sukang hamono naithokjak sugo ta obo se tamoni sa 20 taka ka ridi wngsa amo 20 taka ridi khata abo 30 taka sano ogoni rang dajaknai ta hingke ba ma paibulia ta khaito nogo pai sokpai kya nogo pai sokpaiye oro hingke komla omo hingke ang paio hingke thaising je chocolate kirijak ikomo omo hingke bo pairio hingke tabuk hingke sagana khota good morning tini hingke chwng bazar o thana bagoi ready akungoi hailaikya iko ama bai pura ani dol kahai wngoi tongnai je ang bai solai hingke chwng tabuk khe gari malaikha gari malai thangoi tonglaio obo se iko moita pura khuk koroi rwo hingke ba mamoni nangya ba pura mamoni suko ang khai ani jang bisi khwnai mi hingkamte hingke hani mwni mangso haio hingke tabuk chwng iko pala ro pai sokpai iko maimini mokol bori phuina hinui iko bo phuijaknai hinui oro hailaijak ta pala ro ang hingke to seng haichung no machino plate bai khai rio hingke iko yango borok naisingoi tongo iko lakha naisoka rang bai emne khai kusuk kwbangma nong na maimini tang khai ningo bo hati khanya da 2000 makeup khai mani ya iyo tani makeup khai man puno kali ka hamka ndam tundi si tabule ang tabuk hingke iko palar ni haya koi o jaga o moino nugui ringoi kok sai tonglai mani hingke bai songoi ko bwsajak bai kinui ma bwsai haplaijak mosikon dugan bisingo hingke chwngke iko kok sai tonglaio ta haino malai bo balokha ba ama songbai iko moi kok sai tong ta nana khorok saka chwng tabuk nogo thalai sinai tini bai video mo chwngno.